Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailai phirano tini koktwma bokhorok. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktarmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsoi rwjakha Skill Development Workshop panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Santo Chaudhary. Bojongnagar Durgachumni amchaini Bindamura bolongo yakung yak khajak khe khoroknwi borokni mangkwthwi manmani patimungo koktisai horo khoroksa borokno romkha Bojongnagar thanani police. Bini mung Rohit Kumar Singha. Tongthai Ujon Oboinagar. Tang salo sal snini remand sanwi Dorbarnogo tisakha bono police. Tang salphungo Rajakhor Auglenni office lane amchaio lamao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Krishna Sarkar. Tongthai Notun Nogor amchaio. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Saichung saichungno lama ganani buphango thutaiwi lahar patimungo kwlaikha khoroksa bike chaloknai sikla. Bini mung Mishan Chaudhary. Paithago lama twi lainai bororok bono kwlaijak nugwi police no rohorkha koktwma. Aboni yagulo Madhupur sakamnogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Hapania sakamnogo. Patimung koktisai horo Madhupur thanani Madhupur hospital chumni amchaio. Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktarmung bai Rajsartani Tiyari Community Hall nogo khlaijakha Bubagrani achaima sal panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhor, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, YTF ni President MDC Runet Debbarma, Tipra Mothani khukma Advocate Anthony Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma kosong. Haino hai mayung gobor bai kachrepjagwi butharjakha malkhungo buphang tisanai khoroksa lebar, bini mung Nikhil Das, tongthai Panisagarni Uttar Padmabil amchaio. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha mayungno mwrwknai maur tei buphang tisa rwnai nokphang. Patimung Damsolani Hamdwrai amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktarmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsoi rwjakha Skill Development Workshop panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Santo Chaudhary. আপনাদের প্রত্যেকের কাছে প্লিজ করতালি দিয়ে অভিনন্দিত করবার জন্য সবাই। Abono puila hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi abo hai kotor beremni skill development workshop panda khlainani bagwi uansukmung naharmani hasteni kokthum tei hukumu bedek. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktarmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsoi rwjakha skill development workshop panda. Agartalani Super Tangnogo luajijak workshop pandano chati kwthar mwswngwi chengsoi rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Santo Chaudhary. Manjakha Raipurni Khursabok Thakre University of Journalism ni Vice Chancellor Baldev Bai Sharma, Bhopalni Makhanlal Chaturvedi University of Journalism ni Vice Chancellor KG Suresh, hasteni chakra koktwma thumnai Manoj Pal tei hasteni kokthum tei hukumu bedekni dagiphang Roton Biswas akosong. যারা আজকে এখানে আছেন, আমাদের আজকে যারা প্রধান অতিথি, resource person from Raipur and Madhya Pradesh, ওদের বক্তব্যে একটা জিনিস পরিষ্কার যে একটা হচ্ছে ভারতবর্ষের লার্জেস্ট Mass Communication and Journalism University থেকে, ওনার vice chancellor professor Suresh. আরেকজন হচ্ছেন আমাদের বলদেব ভাই শর্মাজি, ভাইস চ্যান্সেলর যিনি Kushabai Thakre University of Journalism and Mass Communication। ওনার যে টেকনিক্যাল সেশনগুলো থাকবে, তাতে আপনাদের চলার পথে, কারণ জার্নালিজম হচ্ছে একটা নোবেল প্রফেশন। যিনি বললেন যে আমরা বলি fourth pillar of democracy, কিন্তু অনেক সময় দেখা যায়, when I took entry and sitting with Baldev Bhai Sharmaji, he congratulated me for organizing such program. But in a dim cavern of my mind, I would like to confess here very honestly, the way things are moving ahead in our state, this cannot be called true journalism. যেটা হচ্ছে, যেটা intentionally একটা অংশ থেকে চালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা হচ্ছে, সেটা মনে হয় না যে সত্যিকারের journalism. I am not a student of journalism. এখানে জার্নালিজম পাঠ শেখানোর জন্য রিসোর্স পার্সনরা আছেন, আপনাদেরকে শেখাবেন। তো আমরা মনে করি, in today's perspective, আজকের সময়ে যা চলছে, তাতে এই যে সেশনটা আপনাদের, আমাদের রাজ্যের গণতন্ত্রের পক্ষে অনেকটাই শুভকর হবে, অনেকটাই সেখানে সাবলীল হবে। এবং সেই জিনিসগুলো বিবেচনা করেই, যেটা আজ থেকে কয়েক মাস আগে state guest house আলোচনায় উঠে এসেছিল, যেটা ওয়ার্কশপ করা যায় কিনা সবাইকে নিয়ে, ডাইরেক্টর, সেক্রেটারি আমরা মিলে সিদ্ধান্ত নিলাম যে কাকে রাখবো, কাকে রাখবো না, ত্রিপুরা থেকে কাকে রাখবো, বাইরে থেকে কাকে রাখবো। আমরা এমন এমন এমিনেন্ট যারা ইলেকট্রনিক মিডিয়ারও আছে, তাদের সাথেও কথা বলেছি, আলোচনা হয়েছে। কেউ বিদেশে আছেন, কেউ আসতে পারছেন না, ওদের ডেট হলে আমাদের হচ্ছে না, আমাদের হলে ওদের হচ্ছে না। মাঝখানে অমিক্রন, কোভিড, তার জন্য অনেকটাই আমরা পিছিয়ে গেছি। নির্বাচন, বিভিন্ন ঘাত প্রতিঘাতের মধ্যে দিয়ে চলতে হচ্ছে, কিন্তু আজকে আমরা ফাইনালি এটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি। তো ওনারা আপনাদেরকে বলবেন, আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস যে যে পাঠ আপনারা শিখবেন, সেটাকে আগামী দিনে আপনারা ফলো করবেন। কারণ আমার একটা ভিউজ, আমি ভাবছি, একটা ইলিউশন, একটা গল্প তৈরি করলাম, করে এটাকে পত্রিকার মধ্যে নিউজ আকারে দিয়ে দিলাম। আমরা একটুকু ভাবি না একটা অংশ, যে এতে করে একটা মানুষের সামাজিক, একটা মানুষের রাজনৈতিক, একটা মানুষের পারিবারিক, তার যে ক্ষতি হচ্ছে। This is beyond ethics, below the belt আঘাত করা। মুখ্যমন্ত্রী সম্পর্কে একটা রিমার্ক করে দিলাম, কোনো মন্ত্রী সম্পর্কে একটা রিমার্ক করে দিলাম, বিশিষ্ট একটা ব্যক্তি সম্পর্কে একটা লিখে দিলাম, এমন একটা নিউজ দিলাম, which is far away from truth, সত্যের সঙ্গে যার কোথাও যোগাযোগ নেই, কিন্তু কাউকে খুশি করার জন্য, আমি ওই ভদ্রলোককে দেখতে পারি না, তার জন্য আমার ব্যক্তিগত রাগ মেটানোর জন্য, বা কেউ আমাকে দিয়ে করিয়েছে, বা আমার নিজস্ব চাহিদা পূরণ হচ্ছে না, তার জন্য আমার তার বিরুদ্ধে আমার লেগে থাকতে হবে, তাকে হেয় প্রতিপন্ন করতে হবে। This cannot be called true journalism, my dear friends. এখানে আমাদের অনেক বড় বড় হাউস থেকে, ছোট হাউস থেকে এসছেন সাংবাদিক বন্ধুরা। আমাদের প্রত্যেকের সঙ্গে আমাদের প্রত্যেকের পরিচয় রয়েছে। This government is a pro media government. আপনারা নিজের বিবেককে জিজ্ঞাসা করুন যে বর্তমানে মিডিয়ার যা স্বাধীনতা, বর্তমানে মিডিয়ার যা ফ্যাসিলিটি, বর্তমানে মিডিয়া নিয়ে সরকারের যা চিন্তা ভাবনা, whether this was there in the earlier times, আপনারা বিচার করে নেবেন। মিডিয়ার জন্য আমরা কতটুকু চিন্তা করি বা মিডিয়া ফ্রেটার্নিটিকে বাঁচিয়ে রাখার জন্য, ইউনাইটেড রাখার জন্য, মিডিয়া ফ্রেটার্নিটিকে আগামী দিনে, যেহেতু আপনারা এটাকে প্রফেশন হিসেবে ধরে নিয়েছেন, তাই আগামী দিনে যাতে আপনারা আপনাদের প্রফেশন নিয়ে সুন্দরভাবে চলতে পারেন, আপনাদের লাইফ, আপনাদের সোসাইটিতে যেন মাথা উঁচু করে আপনারা চলতে পারেন, তার জন্য আমাদের সিদ্ধান্ত। I sincerely believe and hope this workshop will fetch the positive desired result that has been intended to, and in the coming times, the quality of media in our state would be at par with the other developed states in our country. আমাদের মানসদা এখানে আছেন, Times of ইন্ডিয়াতে কাজ করেছেন, বড় বড় হাউসগুলোতে কাজ করেছেন। বড় বড় হাউসগুলো সরকারের উপর তাকিয়ে থাকে না, তারা নিজেদের খরচায় বাইরে থেকে ট্রেনিং দিয়ে আসে। Professor Suresh was, we are discussing amongst each other that if the ICT department wants, they can get into a MoU with our university, so that on regular intervals we can impart such type of training to the media fraternity here. ICA minister সবসময় থাকবে না, director সবসময় থাকবে না, but chair will remain. Whoever becomes the director, whoever becomes the minister of ICT department, আগামী দিনে আপনাদের সঙ্গে মিলে কাজ করতে হবে। And if we get into a MoU with the university in the coming times, that will be quite beneficial for you people. এটা আমার জন্য নয়, রতন বিশ্বাসের জন্য নয়, আমরা চিরকাল এই চেয়ারে থাকবো না কেউ, কিন্তু আপনারা মিডিয়াতে থাকবেন। আপনাদের ভালো হলে মিডিয়ার ক্ষেত্রে আপনাদের রাইটিংটা যখন ভালো হবে, দেখুন, automatically you will earn name and fame. মানুষ অ্যাকসেপ্ট করতে হবে। আমি লিখতে পারি, কিন্তু পাবলিক অ্যাকসেপ্ট করতে হবে। পাবলিক যদি অ্যাকসেপ্ট না করে, তো দেখবেন আপনি গ্রাফ যেখানে থাকবেন, ডিক্লাইনটা কিভাবে হয় সমস্ত দিক থেকে। সুতরাং বাকিটা আপনাদেরকে ফলো করতে হবে, my dear media friends. Tangsal tei kwrak salo khlaijaknai hasteni print media bedego koktwma thumnai tei mangpili tisanairokni bagwi workshop. Abo hai kheno 11 tei 12 July electronic media tei 14 tei 15 July salmario web media ni adongrokni bagwi khlaijaknai workshop panda. প্রত্যেকের কাছে প্লিজ করতালি দিয়ে অভিনন্দিত করবার জন্য সবাই। Rajakhor Agulin simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Bojongnagar Durgachumni amchaini Bindamura bolongo yakung yak khajak khe khoroknwi borokni mangkwthwi manmani patimungo koktisai horo khoroksa borokno romkha Bojongnagar thanani police. Bini mung Rohit Kumar Singha. Tongthai Ujon Oboinagar. Tangsalo salsnini remand sanwi Dorbarnogo tisakha bono police. Koktisal diporo a romnani thangwi Durgachumni amchaini Bindamura bolongo yakung yak khajak khoroknwi borokni mangkwthwi kwlaijak nukmani amchaini lukurok. Koktwma makheno dodro phai sokphaikha Bojongnagar thanani police. Abo hai kheno patimungni koktwma makheno patimung thaio phai sokphaikha police ni kuchuk ojamarok. Aboni yagulo patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhamnogo rohorkha police. Paithago butharjaknai o khoroknwi borokni sinimung mankha police. Khoroksani mung Basudev Debbarma tei khoroksani mung Puspok Saha. Borokni tongthai Rajakhor Agulini advisor chumni amchaio. Police ni khakamung butharmani yagulo sinimung huinani bagwi bolongo twlangwi borokno khibiwi rwikhana hwnwi. Patimungno chaitogwi naitukmani yagulo paithago police ni yaphao khoroksa borokni mung kasoi phaikha. Aboni bagwi rel yaui koktisal horo khoroksa borokno romkha Bojongnagar thanani police. Bini mung Rohit Kumar Singha. Tongthai Ujon Oboinagar. Bono swngphunigwi dal bidal huijak koktwmarok tikhlaiwi mankha police. Phiyaba investigation ni bagwi joto kok koktwma thumnairokno sanani nailiya police. কালকে তো আমরা খবর পাওয়ার পরে, কালকে আমরা খবর পাওয়ার পরে 12টা থেকে খবর পরে 12টা 5-এ খবর পাওয়ার পরে আমরা যাই। যাওয়ার পর দিয়ে আমরা এখানে দেখি দুইটা ডেড বডি, এটা আননোন, এটা আননোনের জন্য আমরা চেষ্টা করি বিভিন্ন রকমভাবে। এরপরে আমরা এখানে গিয়ে ইনকোয়েস্ট টিনকোয়েস্ট করা হয়, এরপরে আমরা জিবিতে সেটা পাঠাই। এরপর? পোস্টমর্টমের জন্য। এরপরে আমরা রাত্রে সেটা একটা এফআইআর করা হয়, হ্যাঁ, ডেড বডিটা আননোন হয়, এই মর্মে এফআইআর করা হয়। এফআইআর করে আমরা সেই তদন্ত করে একজনকে অ্যারেস্ট করছি। ওনার নাম হচ্ছে, একজনকে অ্যারেস্ট করছি, ওনার নাম হচ্ছে রোহিত কুমার সিনহা, বাবার নাম শঙ্কর কিশোর সিনহা, বাড়ি হচ্ছে পূজা নন্দনগর। ওনারে অ্যারেস্ট করা হয়তো আজকে আমরা কোর্টে আমরা চালান করবো এবং আমরা রিমান্ডের জন্য আমরা চাইছি। রিমান্ডের জন্য আমরা 7 দিন রিমান্ড আমরা প্রেয়ার করেছি। আরো কি নাম টাম পাওয়া গেছে এটা? হ্যাঁ, তদন্ত চলছে। আচ্ছা, কি কারণে মারা হয়েছে? প্রাথমিক তদন্তে কি পাইছেন? কি কারণে? না, এখনো তো কোনো কিছু হয়নি, তদন্ত চলছে। তদন্ত করার পরে বোঝা যাবে এটা কী কারণে অ্যাটাক হয়েছে। যারে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, সে কি স্বীকার করেছে যে হ্যাঁ, এটা তো আমরা তদন্তে বলছে যে এটা উনি স্বীকার করেছে। Tang salo salsnini remand sanwi Dorbar nogo tisaka bono police. Phiyaba o patimungo tei khorokba khorokdok borokni mungbo police ni yaphao kasawi phaimani koktwma. Daktino borokno romnani bagwi sep naitugwi chaitugwi tongo tabuk police. Rajakhor Aubili simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Tangsal phungo Rajakhor Augilini office lane amchaio lamao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Krishna Sarkar. Tongthai Notun Nogor amchaio. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Koktisal phungo Rajakhor Augilini bisingo Durga Chaudhary amchaio khoroknwi borokni mangkwthwi manmani yagulo tangsalo haino hai Rajakhor Augilini office lane amchaio lamao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Krishna Sarkar. Tongthai Notun Nogor amchaio. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Amchaini kebo lukurok o borokno waisa phano nukyakho. Abo haikheno kebo siniya bono amchaini baniya khlainai lukurok. আপনারা তো দীর্ঘদিন যাবৎ এই এলাকাতে ব্যবসা করেন, এই লোকটারে মানে এর আগে কি দেখছেন নি আপনারা? না, না, কোনো সময় দেখছি না। নাম টাম জানেন নি কিছু? না, না। তে পুলিশ কি আইছে নি এখন অবধি? এখন তো আইছে না, মানে এটা তারা কি অবস্থা দেখছেন আপনি আইয়া? এখন তো মৃত্যু অবস্থায় দেখতাছি। শরীরে কোনো কাপড় টাপড় আছে কি? না, না, না। খবর কি? খবর এমনিতে আমি বাড়িতে ছিলাম। আমি ওই জল প্রত্যেকদিন, আমি তো হোটেল আছে দোকান, তো আমি জল দিয়ে রাখি, জল দিয়ে গেছে, জল দিয়ে সেটা এখানে এসে দেখে আমার ফোন করছে বাড়িতে। তো এমন তোমার দোকানের সামনে একটা লোক অজ্ঞাত অবস্থায় পড়ে রয়েছে, হয়তো বা সে মারা গেছে। তো তোমরা যদি পারো তো তাড়াতাড়ি করে আসো। এরপরে আমরা বাড়ি থেকে আমরা আইসি, আইসে দেখি সে পড়ে রয়েছে। তারপরে আইসে দেখলাম একজন সাংবাদিক আছে। তারপর সাংবাদিক বলছে, "ঠিক আছে, তোমরা দোকান খোলো, কোনো অসুবিধা হইতো না, আমরা খবর দিছি, পুলিশ তারা আইতেছে।" তো এরপর আমরা আস্তে আস্তে রেডি করে এখন বসি আর কি। এখন তারা বাকিরা সবাই কাজকর্ম করতেছে। পুলিশ আছে? চিনা গেছে নি কে বা কারা? চিনা, আমি তো চিনতে পারতেছি না, তবে অন্যরা দিকে আইছে সামনে, অন্যরা থাকে যে রাস্তার মধ্যে, তারা চিনতে পারতেছে। কইতেছে যে লোকটা বাড়ি নতুন নগর, কৃষ্ণ সরকার নাম। O borok salbrumno chuwak nungwi Rajakhor Augili gwnangwi yang uyang beraimani koktwma. Phiyaba bahai khe thwikhana o borok, abo postmortem report phaimani yagulono sawi mannai hwnwi sakha police. না, সকালে আমরা একটা খবর পাইছি যে একটা মৃতদেহ ওই আইজিএম হসপিটালের পশ্চিমাংশে অফিস লাইন রাস্তায় যে পড়ে রয়েছে। এই ধরনের খবরটা থানায় পৌঁছার পরে থানার জিডি অফিসার আমাদের ডাইরেকশন দিয়েছে যে এই ধরনের একটা ঘটনা ঘটছে, ঘটনাটা গিয়ে একটু ভেরিফাই করে। সেই সাপেক্ষে আমি ঘটনাস্থলে আইছি, আইয়া দেখছি মৃতদেহ ঠিকই আছে। যে লোকটা মারা গেছে, তাকে আমরা প্রায়ই দেখতাম। সে ভবঘুরের মতো অনেকটা ঘোরাফেরা করতো, নেশায় আসক্ত থাকতো সবসময়। সে রিক্সাও চালাইতো মাঝে মধ্যে। তো তার মৃতদেহ রাস্তার পাশে পড়ে রয়েছে। তো উক্ত ব্যাপারে আমরা সঠিক সিদ্ধান্তে পৌঁছতে পারি না যতক্ষণ পোস্টমর্টম না হয়। পোস্টমর্টম হলে আমরা বলতে পারবো সে কী কারণে মারা গেছে এবং তার আত্মীয় স্বজন, পরিজন, তাদেরকেও খবর দেব। মৃত ব্যক্তি যদি শনাক্ত করা হয়, তাহলে আমরা তার আত্মীয় স্বজনের কাছে ডেড বডি আমরা হ্যান্ড ওভার করব। এখন অবধি নাম পরিচয় পাওয়া গেছে কি? এখন অবধি তার কোনো নাম পরিচয় সঠিক পাওয়া যায়নি। অতটুকু জানা হয়েছে যে তার নাম কৃষ্ণ। বয়সটা কত হবে আনুমানিক? বয়সটা অনুমান 35 বছর। Mangtwi tisamani yagulo postmortem khlainani bagwi Agartala GB sakam nogo rohorkha bono police. Phiyaba tangsal phungo Rajakhor Oglini kwcharo haino hai mangtwi manmani patimungo kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Rajakhor Ogli Singh Pranobni kokthum chini khorang. Saichung saichungno lama ganani buphango thutaiwi lahar patimungo kwlaikha khoroksa bike chaloknai sikla, bini mung Mishan Chaudhary. Paithago lama twi lainai bororok bono kwlaijak nugwi police no rohorkha koktwma. Aboni yagulo Madhupur sakam nogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Hapania sakam nogo. Patimung koktwisa horo Madhupur thanani Madhupur hospital chumni amchaio. Hasteo sabrumno choya lahar patimungo kwlaiwi tongkosong lukurokni langma chomani patimungni koktwma sokphaimani. Abo haikheno koktisal hordiporo Madhupur thanani Madhupur hospital chumni amchaio saichung saichungno lama ganani buphango thutaiwi lahar patimungo kwlaikha khoroksa bike chaloknai sikla. Bini mung Mishan Chaudhary. Madhupur Rastar Matha amchaini simi Madhupur Nogorpara amchaio thangmani lamao TR07 E8568 marini o bike saichung saichungno lama ganani buphango thutaimani bai wngkha o lahar patimung. Paithago lama twi lainai bororok bono kwlaijak nugwi police no rohorkha koktwma. Aboni yagulo Madhupur sakam nogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Hapania sakam nogo. এদিকে চারিপাশে, আরে, খালি এই যে না, পাও পিছনে, এই Bureau Report, Chini Khorang. Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktharmung bai Raj Sostani TRE Community Hall nogo khlaijakha Bubagrani achaima sal panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhor, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, YTF ni President MDC Runet Debbarma, Tipra Mothani khukphang Advocate Anthony Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma kosong. 4 July wngkha Tripura hasteni Maharaja Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani 44 achaimani sal. Bisi brumno o salno khatung khajani bisingtwi yachaklaio hasteni joto tongkosong lukurok. Taklaibo o salno yachaknani bagwi khatung khajani bisingtwi luajimung nahalaijak Tipra Motha tei dalbidal NGO bodolni adongrok. Abo hai kheno tangsalo Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktharmung bai Raj Sostani TRE Community Hall nogo khlaijakha Bubagrani achaimani sal panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhor, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, YTF ni President MDC Runel Debbarma, Tipra Mothani khukphang Advocate Anthony Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma no khobwi bodolni kubun ojamarok. Ar khalino subuna bagwi koyo. Kono guna rogo chair khali tongwi chini, chini khalguni, Bubagra. phaimani, obo soyong jotoni se kwplaisa Ishwarni phan kwrwi khe amtwi wngmaya. Puilano ang Bubagrani ayuk kolok wngwi tongthung hwnwi diyaiwi ang kok kisa barasa kheno sasinai. Tini oro chwlarok kwbangma phaijak, Ramchandra Bazar kupulung. Chwng bwrwirok simi bisingo ma achuklai sio. Obono karibo kwbangma chini bwrwi bodolrokbo bukhuk song jaga kwrwi ma achukya wng tongkha. Mo Mandai block bai songchajak Tipra Motha Mandai block, Rajchontai kami, Rajchontaini naibuma takhuk kusu chini rangchak kwthang. Bo kwbangma salakha, bo sima hai, ang bo kisa phano sio. Obono tai tamoni bagwi Rajchontai hinjakha, tamoni bagwi Naran hinjakha, tamoni bagwi Garen hinjakha, chwng oro thanglailiya. Tobe Rajchontai raja bai gwdaljak wngwino o raj kok o jagao phaio. Tabuk chwng tini Bubagrani achaima sal palaimani. Sudu Bubagrani simiya, mo tini Tiprasani laibumani sal palaima hai bo kwlaio. Mo salo chwng thansa khai tongnani swmai tangthai, jotono chwng swmai ma tangnai. Bubagra kobokma bai, chwng thansa wngma bai, twrwk twrwk Tripura hasteni laibuma kintu poriborton wngwi tongo. 2021 o Bubagra kobokya hwnkhe, Bubagra bwskang phaiya hwnkhe, 38 bosor kai thangkha, tabuk chaya chukya phano khomota kom phano Tiprasano mwthangnai hwnwi Rokha Koboch hwnwi khajak ADC ni headquarter Khumulwngo Bubagrani kaisa phano kaya maya murti kabra khubo thansa bono chwng tabuk Bir Bikram Chomoni, Bir Bikram Chomoni, Bir Bikramni murti kotorma o jagao tabuk Khumulwngo bachai tongo. Ang tini Bubagrano sana muchungo, chini kwbangma borok jokhon kok saphuru khasuk khasuk wngo, paithak raja, paithak wngmaya, Bubagrano sanai, Bubagra tabuk nwng Maharaj, chwng tabuk jotto Rajchontaini tiyari community horo achukjak, bwrwi chwla jotono chwng nono appeal khaio, yak jur khaio, chwng tabuk nini nogo Rajkumar naio, chwng tabuk nini nogo tei waisa Tiprasani laibumano mwthangwi tlangnani bagwi chwng kaisa ari naio. Bubagrano bar bar chini president sao, Bubagra nwng ki to tongthok, paithak raja, paithak raja hwnkhe to आपका बाद तो कोई महाराज ही नहीं होगा। Ang bai se Bubagrano saka, Rajbari bo saka, Delhi bo saka, Maharaj, Rajkumar chahiye, baphuru ano chengra sao, o Rajkumar naimang naimang, Rajkumar naimang naimang Mahabharata o Mahajuddo wngkha hinwi sao. Ang saka mo Tripura o nini nogo Rajkumar phaikhe Mahajuddo wngla. Ang sana muchungma hwnkhe khub somoi kaham, chwng thangnaio 2021 o orono chwng Bubagrani sal palainani. Oro kok samang samang watwi phaimani nokha gurumwi phereng kogwi o jagani chini current ni je nugo tongmani. Oro phereng kogwi khoroknwi borok Murabari bai Rajchandrani o hayat kwcharo ayang biyangni borok samaya kok mani mungsa bagwino samung kai tongmani. Tiprasarokno sao je kwchak khlainai, kuphur khlainai. Tai kaisa shortcut kok. Tripura o kunu national party je samung tangnai rok nadi. Norok sikla, juan tongo tabuk. Lama korokha, chini jati tai bisa kobonai. Maharaj no jodi, Maharaj Pradyut Kishore norok hamjak khlai, bini kok nanai, soito kok ma sanai, soito samung ma tangnai. Juda lama thanglai chwng koronai, malia malia hai thangnai. Boni bagwi Israel rokni kok sadi, 60,00,000 over period of prai 100 bosor bisingo borok, borok rok 60 lakh ni, 60 lakh ni taibo bangwi borok. Increase wngkha, barikha. Hitler, Calvary o sakha, chini sumsok, chini saka paithung. Jokhon borok crucifixion khlaikha, chini sumsok, chini saka, aboni koyek decade ni ulo 60,000 Juda rok, Jihudi rok Hitler bai chamber, gas chamber o dawi butharjak. Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktharmung bai Rajchantaini Tiyari Community Hall nogo luajijak a salni bubagrani achaima sal pandao amchaini phainai lukurokni manjakmari belai mokolo kwlaithothok. Mandai ni simi Moloi ni kokthum chini khorang. Haino hai mayung gobar bai kachepjagwi butharjakha malkhungo buphang tisanai khoroksa lebar, bini mung Nikhil Das. Tongthai Panisagarni Uttar Padmabil amchaio. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha mayungno mwrwknai maur tei buphang tisa rwnai nokphang. Patimung Damsolani Hamdwrai amchaio. Sabrumni hai khe kokti salphungo buphang tisanani bagwi nokni ongkhorwi thangmani Panisagarni Uttar Padmabil amchaini Nikhil Das mungwi khoroksa lebar. Phiyaba kokti sal sanja jorao nogo koktwma phai sokphaikha Nikhil Das mayung kobor bai kachepjagwi butharjakha hwnwi. Koktwma mankheno patimung thaio dolai thanglaikha nokni bororokno khobwi buphang tisanai alka lebarrok. Koktwmao saimankha kokti sal sarigo Damsorani Hamdwrai amchaini kaisa bolongo buphang baniya khlainai Mitu Nathni buphang malkhungo tisanani thangmani Nikhil Dasno khobwi khorokba khorokdok lebarrok. Buphang tisai tongmani jorao ganao no khajak tongmani masa mayung. Malkhungo buphang tisanani swkangno mayungno tei kisa hakchalo tlangdi hwnwi lebarrok samani koktwma. Phiyaba khunju kanliya mayungno naikolnai maur. Aboni yagulo kaisa kainwi buphang malkhungo tisamani yagulo mayung achomsa kobor waijawi malkhungo kasajak Nikhil Dasno bosondwi bai phanwi habo buphai rwmani koktwma. Aboni yagulo kasrepmani loge loge yang uyang soprerwi Nikhil Dasno sago dukhu manrwkha mayung kobor. Abono nugwi mayungno mwrwknai maur aroni jotono kharbaidi mayung kobor chakha. Aboni slai swkangbo khoroknwi borok butharwi paijak o mayung hwnwi amchaini yakarwi kharwi thangmani koktwma. Patimungni loge logeno Damsora police tei fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Aboni yagulo thwimrajak khe Damsora sakham nogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Patimungni jorao buphang baniya khlainai Mitu Nath tei bini manager Ajit Singh bo patimung thaio tongmani koktwma. Phiyaba patimungni yagulo thwinai nukhungni bororokno mungsa beremni chubachu khlaiyawino amchai yakarwi kharwi thangbaikha mayungni malik tei buphang baniya khlainai ojamarok. ঘটনাটা তো গাড়ির কিনারে তো সে যে মারা গেছে, সে দাঁড়ানো আসলো। তো হাতিটা একটু দূরে আসলো, হাতিটা আইয়া সারিয়া তারে ধরিয়া সারিয়া, পালাইয়া সারিয়া, দাঁত দিয়া সারিয়া গাঁথি লিছে তার এদিকে আর কি। এরপরে তো আর এ বাঁচার রাস্তা নাই, বাঁচানোর চেষ্টা হয়তো করছে শ্রমিকরা, কিন্তু শ্রমিকরারে কুদাইছে আর কি এই দুষ্টা হাতির। তখন কি যারা ওই গাছের মালিক বা কন্ট্রাক্টর পক্ষ সব ছিল সামনে? গাছের মালিক আসলো, কন্ট্রাক্টর পক্ষ তো আসলো সামনে। তো এখন অবধি কি তারা আপনাদের সাথে কোনো যোগাযোগ টোগাযোগ করছে? না, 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 কোনো যোগাযোগ করছে না। আপনারা যোগাযোগ করছিলেন? আমরা যোগাযোগ করতাম, আমরার তো আর যোগাযোগ করার, মরা লইয়া ব্যস্ত আমরা। তো ঘটনার পরে আপনারা খবর কারা দিছে? খবর দিছে যে লগে যে শ্রমিক যারা আসলো, এরা ফোন করি জানাইছে। আনুমানিক কয়টার সময় খবর পেয়েছেন আপনারা? আমরা খবর পাইছি 8টা, 8:30টায়। ঘটনা ঘটছে কয়টায়? ঘটনা ঘটছে 6টা, ওই অনুমান 6টা, 6:30টায়। তো আপনারা কি ঘটনাস্থলেই ডেড বডি পাইছেন নাকি অন্যত্র নিয়ে গেছে গিয়া? আমি গেছি না, আমার বাইগনা গেছে বা আর অন্যান্যরা গেছে, তারা যাইয়া ঘটনাস্থলেই পাইছে, তারা কইব বাকিটা। তাই কতদিন যাবত এই পেশায় আসলো? এই পেশায় তো প্রায় আজকে 20-25 বছর ধরিয়া কাজ করতেছে। গতকালকে কি বাড়ি থেকে গেছে না এর আগে গেছে? বাড়িতেই গেছে। গিয়ে এই ঘটনাটা হয়েছে না? গিয়ে এই ঘটনাটা হয়েছে। এরপর কোন তো কি হয়েছে? আমরা কালকে 8:30টার দিকে আমরা খবর পাইছি নিখিল দাসরে আত্তিয়ে মারিলছে। মারার পরে আমরা তার ভাই ভাতিজা সবাইরে লইয়া আমরা পাশের বাড়ি ধনঞ্জয় দাস তান ছেলের অটো লইয়া আমরা দামছড়াতে গেছি 8:30টার সময়। 8:30টার সময় যাওয়ানোর পরে আমরা হাসপাতাল গেছি, গিয়া দেখছি তার মারা গেছে। তখন তার সাথে ছিল আরও পাঁচজন কামলা, তারারে জিকাইছি, "ভাই, কি কি ঘটনা ঘটছে তোমরা একটু কও চাই।" কইছে, "আমরা আত্তিটারে, আত্তির দাল যে চালায়, তারে আমরা দাইদার কই, তারে কওয়া হইছে, 'তোমার আত্তিটা সরাও রে বা।' হে অল্প জায়গা সরাইছে, তখন হঠাৎ আইয়া নিখিল দাসরে আইয়া জাতা মারি ধরছে মাটির মধ্যে। তাইন মাটি থেকে একটু ইসরা ইসরি করিয়া তাইন সুজা হইছইন, আবার তানরে ধাক্কা মারিয়া গাছের মধ্যে ঢুকাইয়া দুইটা দাঁত এদিকে ঢুকাইছে, পিছন দিকে, সামনের দিকে বাইর হইছে, একটা বার হইছে বুকের দিকে, একটা বার হইছে তার নাভির দিকে, ডাইন দিকে তান বড়ল বাইর হয়ে গেছে। তখন আমরা কইছি, 'তোমরা কিতা করছো?' বলে, 'আমরা গাড়ির উপরে আসলাম চাইরজন, একজন আছে সাইডে।' আত্তির দাইদারে কইছে, 'আত্তি পাগল হয়ে গেছে, আত্তি পাগল হয়ে গেছে, ইকে আগেও মানুষ মারছে, তোমরা দৌড় দেও।' তারা মায়ার খাতিরে লগর মানুষ একজন উন্ডেড হইছে, তারা ভাবছে এগু অর্ধমৃত অবস্থায়, তারা অল্প জায়গা গেছে, যাওয়ার পরে গাড়িটারে আত্তিয়ে ধাক্কানি শুরু করছে। ধাক্কানির পরে দাইদারে আত্তিটারে কেমনে হে সামাল দিছে আমরা তা জানি না। তারা আবার আইয়া তানরে কুড়ো লইয়া কইছে, 'নিখিল দা, নিখিল দা, ভাই কিতা হইছে?' কিচ্ছু কওয়া গেছে না, তাইন মারা গেছে। গাড়ির মালিক সাইডে আসলো, কিন্তু আত্তির মালিক ভাগি গেছে, লাকড়ির মালিক তারা ভাগি গেছে। আমরা যাওয়ার পরে স্যারর লগে আমরা কথা কইছি, 'স্যার, তারা কই?' বলে, 'তারারে আমরা ফরেস্টে, আমরা বড় বাবু, তারা আখতার, কোনো অসুবিধা নাই।' তখন আমরা থানাত উদয় রিয়াং স্যার আমরা আসলা, তাইন কইছইন, 'কোনো চিন্তা করিও না ভাই অকল, তোমরা রুগী নিয়া আমরা পোস্টমর্টমর ব্যবস্থা করি দিমু, পানিসাগর হাসপাতাল নিমু, তোমরারে আমরা গাড়ি দি নিয়া দিমু।' তখন স্যারে তান আরো স্টাফ লইছে, আমরারে গাড়ি দি লইয়া আইছে। আইতে সময় পানিসাগর আইবার আগে জলেবাসা বাজার ওইখানে দেখছি ফরেস্টার আছে, প্লাস আত্তির মালিক সরি গেছে বাইক লইয়া, আর দাইদারে দুনোটা আত্তিরে লইয়া এখানে কলা গাছ খাবার লগে ফরেস্টার আছে। আমরা আইয়া পানিসাগর হাসপাতাল আমরা এখানে রাখছি কালকে রাত্রে 4টার দিকে। রাখার পরে আমরারে কইছইন, 'তোমরা এখন যাওগি বাসাত, কালকে সকাল 8টার দিকে আইও, আমি দামছড়া থাকি আইমু, আওয়ার পরে তোমরার আইনত ব্যবস্থা আমি করিয়া দিমু।' তখন লগর শ্রমিক তারা কইছে, আমরা উদয় রিয়াং বাবু স্যার, তাইন ইয়ত আছইন এখন, এই তোমার এই দামছড়া, তাইন কইছইন প্রশাসনিকভাবে এবং ফরেস্টার লেভেলে তোমার আত্তিরে আমরা আখটানি হইছে, কোনো কিছু হইতো না, আইনত আমরা সব কাজ করিয়া দিয়ার, তোমরা চিন্তা করিও না। আমরারে তারা, স্যার তারা 8টার সময় বাসাত পাঠাই দিছইন, কইছইন 8টার ভিতরে আইতাম, আমরা 8টা থাকি আইছি। আইতে সময় আমরারে আগের দিন রাত্রে স্যার তারা কইয়া দিছইন, আমরা পোস্টমর্টমর একজন মানুষ আমরা আনতাম, আমরা এখানে লোকাল একজন জানি, আমরা পানিসাগর পোস্টমর্টম করে, আমরা তারে লইয়া আইছি। আওয়ার পরে পানিসাগর ডাক্তারবাবু, তাইন অল্প বয়স, তান লগে হেই পোস্টমর্টম যে করে, তার লগে তার কি ঝগড়া আমরা জানি না। তাইন কইছইন যে হেরার লগে তান ঝগড়া, তান হইতো নাই। তখন সকাল 8টা থাকি আমরা 2টা পর্যন্ত আমরা দাঁড়াই রইছি, স্যারর কোনো পাত্তা নাই। ওর পোস্টমর্টমর একজন লোক আইছে, তাও আমরা চিনি না। তাইন হঠাৎ আমরারে কইছে, "গাড়ি আনো।" তখন আমরা সবাই মিলিয়া কইছি, "গাড়ি যেন আনতাম, ডাক্তার ছাড়া আমরা পোস্টমর্টমর যে করছে, আমরা ডাক্তার তান কথায় আনিয়া লাভ নাই।" ডাক্তারবাবুর এখানে গেছি, আমাদের পদ্মবিল, উত্তর পদ্মবিলের প্রবীর কান্ত দাস, তাইন আমাদের লোকাল মানুষ, তাইন আমরারে লইয়া গেছইন, ডাক্তারবাবুরে জিকাইছইন, "পোস্টমর্টম তো শেষ হয়ে গেল, কিতা করা?" কইন, "কিয়ার পোস্টমর্টম শেষ হয়ে যিত? আমার ওখানে ঔষধপত্র গেছে না, আমি যাইমু।" তখন আমার প্রবীর কান্ত দাস তাইন উঠিয়া কইছইন, "স্যার, আপনি তাড়াতাড়ি আইন, এর বাড়ির অবস্থা তো ভালো নাই, মানুষ হাহাকার করের, একজন মানুষ মারা গেছে।" ডাক্তারবাবু উঠিয়া কইছে, "না, না, ইতা দারোগা বাবু জানবো, ইতা কোনো অসুবিধা নাই, তুমি কে? আমার প্রয়োজন মতো যাইমু। তখন প্রবীরকান্ত দাস তাইন উঠিয়া কইছেন, "ঠিক আছে, আপনে যে উশৃঙ্খল কররা, ইটা আপনার ঠিক হর না, ইটা ভালো হর না।" কইয়া আমরারে সান্ত্বনা দিছইন, দিয়া আমরা সবাইরে প্রবীরকান্ত দাস লইয়া পোস্টমর্টম আমার ঘরর সামনে আইছইন। অখন ডাক্তারবাবু ঘরো ঢুকতে সময় আমরার লগে আরো কুদাম বাদাম করইন। উদয় রিয়াং স্যার আছইন, তাইন কইছইন, "ঝগড়া করিও না, তোমরা আইনত কাজ আমরা করিয়া দিমু।" ওইটা অখন চলের, ও আমরা অখন মতো খাড়া, ও রুগী পাইমুনি নি, না ডাক্তারবাবু বাসাত নিবাগি, আমরা জানি না। Patimungni yagulo mayungni malik tei buphang baniya khlainai malikni mungwi FIR naharwi patimungno chaitugwi naitukmungo ongkhorkha police. Yang tei khaksa phaiching tangsalo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Nikhil Dasni mangkwthwi. কি কইছে তাই? Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর। এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktharmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsai rwjakha Skill Development Workshop panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Shanto Chaudhary. Bojongnogor Durgachumni amchaini Bindamura bolongo yakung yak khajak khe khoroknwi borokni mangkwthwi manmani patimungo koktisai horo khoroksa borokno romkha Bojongnogor thanani police. Bini mung Rohit Kumar Singha. Tongthai Ujon Abhoynagar. tangsalo sal snini remand sanwi Dorbarnogo tisakha bono police. Tangsal phungo Rajakhor Ougrade ni office lane amchaio lamao kwlaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Krishna Sarkar. Tongthai Notun Nogor amchaio. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Saichung saichungno lama ganani buphango thutaiwi lahar patimungo kwlaikha khoroksa bike chaloknai sikla. Bini mung Mishan Chaudhary. Paithago lama twi lainai bororok bono kwlaijak nugwi police no rohorkha koktwma. Aboni yagulo Madhupur sakamnogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Hapania sakamnogo. Patimung koktwisa horo Madhupur thanani Madhupur hospital chungni amchaio. Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktharmung bai Raj Sosthani Tiyari Community Hall nogo khlaijakha Bubagrani achaima sal panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhor, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, YTF ni President MDC Runet Debbarma, Tipra Mothani khukma Advocate Anthony Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma kosong. Haino hai mayung gobor bai kachepjagwi butharjakha malkhungo buphang tisanai khoroksa lebar, bini mung Nikhil Das, tongthai Panisagarni Uttar Padmabil amchaio. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha mayungno mwrwknai maur tei buphang tisa rwnai nokphang. Patimung Damsolani Hamdwrai amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai Rajakhor Oglini Kerchumni amchaio sikok hapmani patimung. Koktwisa horo phalnok doglamni tala swbaiwi Ramkrishna Debnath mungwi khoroksa borokni bithi phalnogo hapkha sikok. Sikok hapmani koktwma mankheno tangsal phungo amchai phai sokphaikha police. Koktisar horo Rajakhor Oglini Kerchumni amchaio haino hai sikok hapmani patimung. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisar horo Rajakhor Oglini Kerchumni amchaini kaisa bithi phalnogo hapkha sikokrokni bodol. Tangsal phungo nokphang Ramkrishna Debnath phalnok phiyoknani thangwi nugwi mankha phalnok dogani tala swbaijak. Tei phalnok bisingni kisaswk khatijak rang puisa twlangwi thangkha sikokrokni bodol hwnwi sakha nokphang Ramkrishna Debnath. আমি তো বুঝতে পারি না, আমার ভালো ফোন করছে, এবারে ঠিক আছে, দরজা ভাঙা, তখন আয় দেখুন দরজা ভাঙা, দরজা ভাঙা। আর ভাঙা আসলো, আর তো আমি বুঝতে পারি না। আর দিলাম ভিতরে আমার ড্রয়ারের কাগজ খোলাই করে আছে, ক্যাশ খোলা আসলো, ক্যাশ মধ্যে 2,000 টাকা আসলো, আর বাকি কোন সময় আপনি দেখলেন বিষয়টা? আমি আইছি ধরেন 7টা 20-এ আইছি। আমাদের ম্যাডাম পুলিশে বাপরে ছিল, দরজা ভাঙা আছে। বাইরে দরজা ভাঙা। এসে কি দেখলেন, মানে কি কি চুরি হয়েছে? ওষুধপত্র সেরকম কিছু একটা বুঝছি না, এখন কিছু বুঝতে পারি না। আমার ক্যাশ খোলা আসলো, ক্যাশ লক ভাঙা রাখছে, ভাঙা অল্প কিছু টাকা আসলো, এগুলো নিয়ে গেছে। নগদ কত টাকা আছে? এমন বেশি নাই, হয়তো 100-200 টাকা থাকতে পারে, পুরান টাকা। আর ক্যাশ টাকা ছিল না আমার। কি বলবেন, মানে রাস্তার পাশে, মানে আপনার দোকানে এইভাবে চোরের দলের হানা? বলার কি আছে, আমি তো কিছু বুঝতে পারছি না। রাত বাজে কি এখানে পাহারা থাকে, পাহারা থাকা অবস্থায় মেইন রোডে এই অবস্থা হয়। মানে আসলে কি? কিসের দোকান আপনার এটা? মেডিসিন দোকান। পুলিশ কি আইসেনি এখনো? না, এখন আইসে না। আমি সকালে 7:30টার মধ্যে চলে আইছি, তারা আইসে না। তারপর আবার গেছি, গিয়ে দেখি আর কেউ নাই। একটু আগে একজন ম্যাডাম পাঠাইছে, পাঠাই দেন, ঠিক আছে, ঠিক আছে, আমি দোকান খুলেন। স্যার আইবো আবার, আমি লিখে দেব। এখন তো প্রায় 10টা বাজে। হ্যাঁ। এখন অবধি মানে কোনো না, না, না। ওসি বা সাব ইন্সপেক্টর? না, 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 কেউ আইসে না। কোন থানাতে জানাইছিলেন বিষয়টা? দুর্গাপুর থানা জানাইছি। আপনার দোকানের নাম কি? রামকৃষ্ণ মেডিকেল হল। আপনার নাম? রামকৃষ্ণ দেবনাথ। আমি পশ্চিম থানার থেকে আমি ডিউটি অবস্থায় ছিলাম অন্য জায়গায়। তো খবর পাইছি যে কেরচমনে একটা ওষুধের দোকানে তালা টালা ভাঙছে, কিছু চুরি টুরি হয়েছে কি না তারা সঠিক বলতে পারতেছে না। তারা থানাতে খবর দিছে, এটা ভেরিফাই করার জন্য। এই খবর পেয়ে আমি সাথে সাথে আসলাম। হ্যাঁ, দেখছি দোকানে তালা ভাঙছে। তালাটা হয়তো বা শাবল টাবল জাতীয় কোনো একটা শক্ত জিনিস দিয়ে ভাঙছে। ভাঙার পরে দোকানে ঢুকছে। তবে মালামাল তেমন কিছু নেয় না, তবে কিছু পুরানো টাকা ছিল ছিঁড়াফাড়া, ওই টাকাগুলো বলে কইতাছে নিয়ে গেছে। এছাড়া অন্য তেমন জিনিস কোনো কিছু নেয় নাই। তো এটা আমরা তদন্ত করছি, CC camera footage এগুলি আমরা দেখব। তার প্রকৃত দোষী কে আমরা চেষ্টা করলাম তারে খুঁজে বাহির করার জন্য। যতটুকু সম্ভব আমরা আইনানুগ ব্যবস্থা নিয়ে তারপর শাস্তির ব্যবস্থা করব। আচ্ছা, খেতছাউনি এলাকায় তো অনেকগুলো সিসি ক্যামেরা রয়েছে, সেই সিসি ক্যামেরা কি, মানে, বোঝা যাবে কি চুরি হয়েছে কোনো? সিসি ক্যামেরা সবসময় ইনস্টল থাকে যে এমন না, সিসি ক্যামেরা কখনো ইনস্টল থাকে, কখনো থাকে না, আবার কখনো সিসি ক্যামেরা কাভারও হয় না। দূরে হইলে হয়তো বা সিসি ক্যামেরার ছবিগুলো ক্লিয়ার আসে না, যার জন্য আমরা আইডেন্টিফাই করতে কষ্ট হয়ে যায়। তবু আমরা চেষ্টা করছি, আইডেন্টিফাই যদি হয় অবশ্যই আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করব এবং আইনানুগ ব্যবস্থা নেব। Koktwma makhano amchai phai sokpaikha police. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba sikorokno naitugwi tikhlai thani bumuk de perno perya police abo jora se kok sasinai. Rajakhora Agulini simi Pranab ni kokthum chini khorang. Tangsalo Rajya Sabha ni Chairman eba ha kotorni Vice President Venkaiah Naidu ni thani Rajya Sabha ni MP achukthaini resignation bwlai yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajya Sabha ni MP achukthai yakarmani yagulo phainai 8 July salmario MLA wngwi swmai tangnai hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajya Sabha ni MP achukthaini resignation rwjakyani bagwi lai thanai 28 June salmario MLA wngwi swmai tangliya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Phiyaba bono karwi a salo swmai tangkha Philchini Bidhan Sabha ni tei khoroktham kwtal MLA rok. Paithago tangsalo Rajya Sabha ni Chairman eba ha kotorni Vice President Venkaiah Naidu ni thani Rajya Sabha ni MP achukthaini resignation bwlai yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajya Sabha ni MP achukthai yakarmani yagulo phainai 8 July salmario MLA wngwi swmai tangnai hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajya Sabha ni MP achukthaini resignation bwlai yapharbaimani yagulo social media tei kaisa post ni bisingtwi Tripura hasteni Chief Minister wngwi samung tangnani sep rwmani bagwi ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi, ha kotorni BJP achukphang JP Nadda tei ha kotorni BJP tangphang BL Santosh no kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। अरे, केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सब आपका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे, फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल, कनेक्शन दिल से। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। কি করছো? এই ভাবছি আমাদের internet service provider change করব। মাসে মাসে এত টাকা খরচ যাচ্ছে, নেটের স্পিড অত্যন্ত কম। সমস্যা হলেই বারবার টোল ফ্রিতে ফোন করো। আর সানডেজ, সানডেজে তো আরোই ঝামেলা। তাহলে কি করবে? দেখছি। স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের স্বর্ণবর্ষা আবারও নবরূপে নতুন সাজে আগামী 1লা জুলাই থেকে 22শে জুলাই পর্যন্ত। স্বর্ণবর্ষায় মেগা লাকি ড্রতে দুটি scooty, daily lucky ড্রতে প্রতিদিন দুটি home and kitchen appliances, প্রতি কেনাকাটায় স্বর্ণমুদ্রা, সোনার গয়নার মজুরিতে 20 শতাংশের ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75 শতাংশের ছাড়, প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার, পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন হলমার্কযুক্ত সোনার গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailai phirano tini koktwma bokhorok. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktharmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsai rwjakha Skill Development Workshop panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Shanto Chaudhary. Bojongnagar Durgachumni amchaini Bindamura bolongo yakung yak khajak khe khoroknwi borokni mangkwthwi manmani patimungo koktisai horo khoroksa borokno romkha Bojongnagar thanani police. Bini mung Rohit Kumar Singha. Tongthai Ujon Oboinagar. Tang salo sal snini remand sanwi Dorbarnogo tisakha bono police. Tangsal phungo Rajakhor Auglen ni Office Lane amchaio lamao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Krishna Sarkar. Tongthai Notun Nogor amchaio. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Saichung saichungno lama ganani buphango thutaiwi lahar patimungo kwlaikha khoroksa bike chaloknai sikla. Bini mung Mishan Chaudhary. Paithago lama twi lainai bororok bono kwlaijak nugwi police no rohorkha koktwma. Aboni yagulo Madhupur sakamnogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Hapania sakamnogo. Patimung koktisai horo Madhupur thanani Madhupur hospital chumni amchaio. Tipra Motha Mandai Block Committee ni saktharmung bai Raj Sostani TRE Community Hall nogo khlaijakha Bubagrani achaima sal panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhor, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, YTF ni President MDC Runet Debbarma, Tipra Mothani Khukphang Advocate Anthony Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma kosong. Haino hai mayung gobar bai kachepjagwi butharjakha malkhungo buphang tisanai khoroksa lebar, bini mung Nikhil Das, tongthai Panisagarni Uttar Padmabil amchaio. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha mayungno mwrwknai maur tei buphang tisa rwnai nokphang. Patimung Damsolani Hamdwrai amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktharmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsai rwjakha Skill Development Workshop panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Shanto Chaudhary. আপনাদের প্রত্যেকের কাছে প্লিজ করতালি দিয়ে অভিনন্দিত করবার জন্য সবাই। Abono puila hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi abo hai kotor beremni skill development workshop panda khlainani bagwi uansukmung naharmani hasteni kokthum tei hukumu bedek. Swkango saklaijak tongmani hai khe hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktharmung bai hasteni joto koktwma thumnairokni bagwi tang salni simi chengsai rwjakha skill development workshop panda. Agartalani Super Tangnogo luajijak workshop pandano chati kwthar mwswngwi chengsai rwkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Shanto Chaudhary. Manjakha Raipurni Khursabok Thakre University of Journalism ni Vice Chancellor Baldev Bai Sharma, Bhopalni Makhanlal Chaturvedi University of Journalism ni Vice Chancellor KG Suresh, hasteni chakra koktwma thumnai Manoj Pal tei hasteni kokthum tei hukumu bedekni dagiphang Ratan Biswas akosong. যারা আজকে এখানে আছেন, আমাদের আজকে যারা প্রধান অতিথি, resource person from Raipur and Madhya Pradesh, ওদের বক্তব্যে একটা জিনিস পরিষ্কার যে একটা হচ্ছে ভারতবর্ষের largest mass communication and journalism university থেকে ওনার vice chancellor professor Suresh, আরেকজন হচ্ছেন আমাদের বলদেব ভাই শর্মাজি, ভাইস চ্যান্সেলর যিনি Khursabhai Thackeray University of Journalism and Mass Communication। ওনার যে টেকনিক্যাল সেশনগুলো থাকবে, তাতে আপনাদের চলার পথে, কারণ জার্নালিজম হচ্ছে একটা নোবেল প্রফেশন। যিনি বললেন যে আমরা বলি fourth pillar of democracy, কিন্তু অনেক সময় দেখা যায়, when I took entry and sitting with Baldev Bhai Sharma ji, he congratulated me for organizing such program. But in a dim cavern of my mind, I would like to confess here very honestly, the way things are moving ahead in our state, this cannot be called true journalism. যেটা হচ্ছে, যেটা intentionally একটা অংশ থেকে চালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা হচ্ছে, সেটা মনে হয় না যে সত্যিকারের journalism. I am not a student of journalism. এখানে জার্নালিজম পাঠ শেখানোর জন্য রিসোর্স পার্সনরা আছেন, আপনাদেরকে শেখাবেন। তো আমরা মনে করি, in today's perspective, আজকের সময়ে যা চলছে, তাতে এই যে সেশনটা আপনাদের, আমাদের রাজ্যের গণতন্ত্রের পক্ষে অনেকটাই শুভকর হবে, অনেকটাই সেখানে সাবলীল হবে। এবং সেই জিনিসগুলো বিবেচনা করেই, যেটা আজ থেকে কয়েক মাস আগে state guest house আলোচনায় উঠে এসেছিল, যেটা